Minu soovitus on esimesena valida midagi reaalainetest, sellepärast et seal on tulevik. Ja kui täna vaadata näiteks IKT sektoris, kus meil on tuhandeid vabu töökohti, siis potentsiaal edukaks saada on eelkõige seal. Kui inimese põhiväärtused klapivad ettevõtte väärtustega ja suhtumine on õige, siis jõuame kompetentside juurde ja hästi lihtsalt öeldes säravad, nutikad ja kiired on need inimesed, keda meie ootame Microsofti. Kui rääkida tehnoloogiasektorist, et milliseid spetsialiste on 3–5 aasta pärast vaja, siis ma usun, et need, kes tegelevad pilvemajandusega ehk siis cloud-tehnoloogiaga ja samuti neid, kes tegelevad igasuguste seadmetega. Tallinna Tehnikaülikool on kõige suurem kõrgkool Tallinnas, kes pakub tehnoloogiaharidust ja mina kui tehnoloogiahariduse pooldaja kindlasti toetan Tallinna Tehnikaülikooli õppima minemise mõtet. Kui te olete lõpetanud Tallinna Tehnikaülikooli, siis mõningate aastate pärast on enamus teie grupivendasid, nagu ka teie ise, kuskil juhtivatel kohtadel ja teie äri on palju lihtsam.